Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym materiale wideo na kanale. Dzisiaj produkt firmy Philips. Takich produktów tej marki było trochę na kanale. Rzadko kiedy goszczą żelazka czy bardziej proste urządzenia elektryczne, ale od czasu do czasu takie filmy również się pojawiają, ponieważ na YouTubie niestety za dużo takich materiałów nie ma. Dzisiaj, słuchajcie, produkt z nieco bardziej zaawansowanej półki, nieco wyższej półki, niepodstawowy model żelazka Philips z serii Azur. A więc nie przedłużając, przejdźmy do materiału. Żelazko Philips Azur z serii 7000. Zacznijmy może od opakowania. Byłem zdziwiony, bo zamawiając na Amazonie liczyłem, że przyjdzie standardowo zapakowane w kartonowe opakowanie. Niestety nie. Dostałem pudełko od producenta z naklejonym listem przewozowym. No trudno, nie wiem, może standardy się zmieniają w Amazonie. Na całe szczęście żelazko jest w jednym kawałku. Może na wstępie wyjaśnię, dlaczego mój wybór padł na ten model, a nie na inny. Szukając u tego środka, stare żelazko powoli zaczynało się sypać. Miałem jeszcze drugie żelazko, ale to drugie żelazko było z podstawowej linii. Tak wybór padł na serię 7000, która łączy jeszcze w miarę przystępną cenę i wysoką jakość, niezłe parametry techniczne, bo nie wiem, czy wiecie, żelazka różnią się od siebie, tak jak samochody. Tutaj też możemy kupić lepszy model, który posłuży nam zdecydowanie dłużej i będziemy z niego bardziej zadowoleni. Na opakowaniu mamy informację o tym, że jest to Philips serii Azur. Kolor, z tego co się orientuję, w tym modelu akurat jedyny słuszny, czarny z czerwonymi akcentami. Ja akurat te kolory bardzo lubię, więc jak najbardziej mi pasuje. Mamy też informacje o głównych zaletach serii 7000. Słuchajcie, a tutaj mamy je wyszczególnione. Jest to funkcja Quick Calc Relays, która oznacza, że to żelazko samo zbiera kamień, a opróżnienie tego zbiornika na kamień na spodzie trwa według producenta mniej niż 15 sekund. Ma też oczywiście kilka ciekawych innych dodatkowych funkcjonalności, o których za chwilę Wam powiem. Z drugiej strony mamy pokazane, jak to funkcjonuje. Jeżeli chodzi o ciekawostki jeszcze, to zaprojektowano to żelazko w Holandii, ale wyprodukowano w Indonezji. A co takiego szczególnego ma to żelazko, co potrafi w porównaniu do podstawowych serii chociażby Philipsa, a mianowicie ma ciągłą parę na poziomie 50 gram na minutę. To jest bardzo istotny parametr. Te podstawowe żelazka często mają 20-30 może gram na minutę. Mamy też możliwość wyrzutu pary aż 250 gram. Żelazka zazwyczaj mają połowę z tego, te podstawowe. Mamy też ciekawą funkcjonalność, która myślę, że powinna być w każdym żelazku. Automatyczne wyłączanie po określonym czasie. Jeżeli się nie mylę, to jest to w pozycji pionowej 8 minut i w pozycji pracującej, w pozycji roboczej chyba 30 sekund. Więc jeżeli zapomnicie się, skoczycie wyłączyć coś na kuchence i zapomnicie, że żelazko, albo ktoś zadzwoni do drzwi i zapomnicie, że macie żelazko, ono się automatycznie wyłączy, żeby Wam nie narobić większych kłopotów. Moc, słuchajcie, moc jak na dzisiejsze standardy też jest spora. Oczywiście niektórzy powiedzą, że pobór mocy jest duży, no jest większy, zazwyczaj żelazka mają 2000, może 2200 W, to ma aż 2600 W. Natomiast nagrzewa się bardzo szybko i ponieważ szybciej można uprasować coś, no to tutaj pobór energii myślę, że będzie zbliżony, nie będzie znacząco większy, a ta większa moc też daje nam możliwość oczywiście łatwiejszego rozprasowania uporczywych zagnieceń. Mamy pojemnik na wodę całkiem spory, bo 300 ml i tutaj ciekawostka, też można bez problemu wlewać od razu wodę z kranu. Po to właśnie jest ten odkamieniacz, czy ten zbiornik na kamień, żeby nawet przy twardej wodzie nie martwić się uszkodzeniem tego całego systemu wodnego. Mamy też system bezkropelkowy, czyli nie kapie to żelazko, tak to jest zaprojektowane, żeby nie ciekło podczas pracy.
A jak prezentuje się samo żelazko, tak jak powiedziałem, niestety jest w kolorze czarnym, niestety dla niektórych, dla mnie na plus. Czarne z przeźroczystymi przetłoczeniami, całkiem ciekawa fakturka. Samo żelazko jest ciężkie, pamiętajcie o tym. Niestety nie jest to lekki sprzęt, więc dla bardzo drobnych damskich dłoni może być to spory ciężar. No ale za to przy tej masie też robi swoje, jeżeli chodzi o dogniatanie materiału przy prasowaniu. To też na plus. Mamy tutaj, słuchajcie, wlew wody. W środku, nie wiem, czy to będzie widać, mamy tutaj taki napis Max. To jest maksymalny poziom nalewania wody. Zamykamy. Mamy tutaj przełącznik tryb Eco, para i bez pary. Tutaj mamy też spryskiwacz i chyba od spodu pompkę do pary. Mamy też oczywiście przełącznik trybów pracy. Jest minimum i maksimum. Słychać, jak potencjometr pracuje. Przewód, bo to będzie wielu z Was interesować. Tutaj jest morze czarny, więc na pewno nie będzie się brudzić. Nie lubię za bardzo białych przewodów, które najczęściej są w żelazkach, tych tanich przynajmniej. Tutaj mamy 2 metry. Bywają żelazka 3-metrowe, tutaj są 2 metry, więc też nie jest źle. Myślę, że wystarczająco. Mamy taką śmieszną, fajną wtyczkę z logiem Philipsa i możemy ją gdzieś powiesić na haku również. Spód wygląda w ten sposób, elegancko, czarne. Te kolory mi się podobają, słuchajcie, bo naprawdę to żelazko jest bardzo eleganckie. Mamy tutaj powtórzone parametry, 250 gram wyrzut maksymalny pary. Mamy tę technologię do opróżniania kamienia, zbierania kamienia i tą moc podwyższoną 2600 W. A jeżeli chodzi o ten pojemnik do kamienia, to się go stąd demontuje i tutaj powinien ten kamień się nam, słuchajcie, zbierać. Montujemy, blokujemy i nic nam nie powinno i powinno nam to działać. Skoro już jesteśmy na spodzie, to mamy zaawansowaną powłokę Philips Steam Glide Advance. Jest to tytanowa powłoka odporna na zarysowania, ale również ułatwiająca poślizg po ubraniach. Prezentuje się ciekawie, mam nadzieję, że będzie długo nam służyć. U góry mamy tutaj funkcję Auto Off, o której wspominałem wcześniej. I ta funkcja, słuchajcie, powoduje, że w przypadku, kiedy zostawicie żelazko w pozycji pracującej, o tak, po 30 sekundach ono się automatycznie wyłączy, a jeżeli zostawicie w takiej pozycji i zapomnicie o tym, to po 8 minutach żelazko również się wyłączy. Proste rozwiązanie, bardzo fajne. Myślę, że w każdym żelazku takie autowyłączanie powinno funkcjonować. W opakowaniu dostajemy jeszcze instrukcję na ekologicznym papierze z recyklingu. Brawo producent. A na sam koniec kwestia, która jest w tym żelazku, myślę, że najmniej fajna, a mianowicie cena. Nie jest to żelazko tanie. Cena rynkowa około 300 zł. Z tego co się orientowałem, mnie udało się nabyć go w promocji za nieco ponad 200 zł. I tutaj myślę, że przy takich promocjach warto ten model rozważyć, dopłacając w zasadzie około 100 zł do podstawowych modeli Philipsa. Dajcie znać w komentarzach poniżej, jakich Wy żelazek używacie i czy jesteście z nich zadowoleni. Czy uważacie, że warto dopłacać do wyższych modeli żelazka, czy też wystarczy w zupełności jeden z podstawowych modeli, bo w końcu co tu można wymyśleć? Jestem ciekawy Waszych opinii, napiszcie koniecznie na dole. Ja oczywiście proponuję subskrypcję kanału dla tych widzów, którzy jeszcze jej nie mają. Łapki w górę, jeżeli oczywiście materiał się Wam spodobał. Szerujcie, udostępniajcie i do zobaczenia w kolejnym materiale wideo. A na koniec jeszcze Wam tutaj podstawię ciekawe materiały dotyczące urządzeń codziennego użytku. Hej, hej, do kolejnego materiału.